Асхыс аймаанда халғанҷы чылларда мал саны илееде ӧс парыбысхан. Пӱӱнгі кӱнде 11 муң азыра ат, 123 муңҷа хой паза 38 муңҷа інек саналча. Че аалларда оларны хадаҷаң кізі таап аларға уғаа сидік полыбысты. Анзына сылтағ илееде. Кӧп маллығ кізілер ахча хоратпас ӱчӱн інектерін пастухха пирбинчелер. Тоғынар кӧңніліг кізінің ат чоғыл, алай ба хадарған ӱчӱн чуртағҷылар ахча тӧлеп полбинчалар. Пу сурығ орындағы устағ пастығының хайиинда. Ағаа хоза пу киректі тӱзімніг пӧгерге хабасча аймахтағы аал хонии устанызы. Ол пастух тоғызын кӧдірер пӧгіннең паза пос чӧрчеткен мал санды сайлар полдыртпас ӱчӱн алтынҷы чылы марығ иртірче. Анда иң артых пастух табыл парча. Хадарҷылар, асхынах хадарҷылар, Усть-Чульский, Есинский сельский советтің пар, Базинский сельский советтің пар, и Усть-Кымышта даа пар. Вот, ікілер пастухтың. Прай пастухтар пістің, ну, ікілердің сигісче пастух полған, пастух пар Аскизский районда. Иң артых пастух марығда аралазарға аал чӧптері пічік пирчелер. Анаң комиссия ол аалзар киліп, кӧріп паалапча. Ол кізі інектерні ханҷа тус хадарғанын, тиксі тирігліг ады пар ба, аның тоғызын чуртағҷылар махтапчалар ба. Ӧӧрде прай нинҷе пас, хайзы чыл тоғын салғаны ідӧк санға алылча. Чахсы тоғынчатхан пастухха ідӧк турыстығ сыйыхтар пирілчелер. Пастағы чылларда сыйыхха пирілген аттар, изерлер, специальный кип-азах. Пу чылдаң сығара денежный, ахчадаң сыйых полар. Пастағы орынға 10 муң полар, ікінҷі орынға 8, ӱзінҷі орынға 6 муң полар. Марығда аралазар пічіктерні 1 ноябрьға теере аларлар. Анаң комиссия иң артых пастухтарны 4 ноябрьде аймахтың аал хонии пайрамында таныхтир.